Renungan harian di hita sian buku pajonok hamu matu debata sadarion hari Selasa 24 November 2020 nienet sian Markus 10 tolu ayat 35. Atong dungo mahamu aidang diboto hamu manang sadihari ro tuan na puna bagasi manang dibot niari manang dinatonga borngin manang dina martahuak manuk manang ditorang ni ari dungo mahamu. Di bagasan ayat sadarion dipatudos do haroro ni tuhatai songon haroro ni napuna bagas naso diboto akan aposona manang sadihari aisa guru tulomo ni napuna bagasido parmula naro jala dang pola sai di pabua-bua hamu mula nai tu akan aposona alani ikon toktong hobas akan aposonai mangula ulaonna hombar tu huaso naung pinasahat ni tuanna manang sadihari pe tuan nai mula na poso na denggan roha ima molo dihaburjuhon mangula nang pe dang di ida tuan na ibana alai na poso na sodenggan ima molo burju mangula tagan di joloni tuan na alai marlangge-langge molo dung holip sian parnidaan ni tuan na ayaton paingoton hita asa toktong dungo lapatanna hobas jala hibas mangula ulaon hobar tulomo ni rohani debata na pasti ikon rodo tuhatai ditiki padua halihoni hatop manang labat jala manang sadihari petahe haroronai toktong hubas hita mangula nasa nadenggan sopola ikon marpai majo tapake tiki na nilehon ni Tuhani tu nasa ulau nambar guna tu dirita nang tudongan jolma petahe atong narikot dihita akan aporsea dada tiki sadihari haroro ni Tuhani alai narikot ima mangolu hita toktong di bagasan hatana sotung pola loja hita mamikiri adigan haroro ni Tuhani padua halihon alai tagonam mata halujahon mangula nasa nadenggani ayanggo sadiharina tung Yesus sadiri pe nunga mandok alai yanggo arina dohot sadiharina dang adong na ubotosa nang suru-suruan na di banua gijang nang anahipe da holan amai Markus 10 tulu ayat 32 alani salah situ tudo molosai adong dope sian tonga-tonga ni jolmai nasai lalap holan mamilang-milangi haroro ni ujung ni hasianganon hape dang tusi hita disuruh Tuhani alai tung makka porsiai dohot makkanguluhon hatana sabing do amin. Marende mamuse hita sian nomor 530 siang.
Lima renungan harian di hita lau manabor-nabori habor seauta tuata Yesus mana saya tong mangaramoti mangalinggumi mangalion gugu nang pasu-pasu di hita saluhuna horas